สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เข้ารับฟังHAACTA Talk ในวันนี้ทุกท่านนะคะทางภาควิชาศิลปสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะมีความยินดีที่จะนำเสนอการเสวนาในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกในปี 2565 นี้นะคะซึ่งในวันนี้จะอยู่ภายใต้หัวข้อการสถาปัตยกรรมไม้และการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้ในประเทศเมียนมานะคะโดยที่มีดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.นวลล วสันตชาตินะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รับผิดชอบหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรซึ่งมีการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยในด้านของการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมมาตลอดด้วยนะคะในวันนี้ดิฉันมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็อาจจะมีการเป็นล่ามแปลการนำเสนอของท่านวิทยากรในบางช่วงเวลาด้วยนะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.ซาซิมินนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสถาปัตยกรรมไม้แล้วก็สถาปัตยกรรมแล้วก็การอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้นะคะในประเทศเมียนมาซึ่งวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาที่จะมานำเสนอผลงานของท่านแล้วก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของท่านกับพวกเรานะคะดร.ซาซิมินจบการศึกษาในระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเมืองย่างกุ้งนะคะแล้วก็เคยเป็นอาจารย์ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเมืองมันดาเลย์ด้วยในปัจจุบันดร.ซาซิมินเป็นสถาปนิกอิสระแล้วก็เป็นผู้อำนวยการขององค์การมรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศเมียนมานะคะซึ่งดร.ซาซิมินก็มีส่วนร่วมอยู่ในโครงการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้ในประเทศเมียนมาอยู่เนืองๆเลยนะคะมีหลายโครงการที่ท่านเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเช่นโครงการอนุรักษ์สะพานอูเบงแล้วก็ชเวนานดอเจ้าค่ะในโอกาสนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปทักทายแล้วก็แนะนำดร.ซาซิมินให้กับผู้ร่วมเข้าฟังที่เป็นชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษนะคะขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะคะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to HAACTA Talk today. My name is Nolak Wasantachat. I'm an associate professor in the Department of Architecture and Related Arts in the Faculty of Architecture, Silpakorn University, which is the host of today's meeting. I will be serving you today as your moderator. Today, we proudly present our first meeting of the year 2022 under the topic of wooden architecture and its conservation in Myanmar. It is also our pleasure to introduce to you our special guest speaker, Dr. Sachimin. Dr. Sachimin is a specialist on Burmese wooden architecture and conservation. She received her PhD from Yangon Technological University in Yangon, Myanmar, and was formerly a professor at the Department of Architecture in the Technological University in Mandalay. She is currently a freelance architect and the director of the Myanmar Architectural Heritage Organization. She involved in several projects on wooden architecture and conservation, such as Ubeng Bridge and Chue Nan Do Chao. Today, she is going to giving us her presentation on her work and share her experience with us. Now it's time to turn the session over to Dr. Sachimin to begin. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Sachimin. Okay, Dr. Hello. Sachimin, please. Okay. Yeah, thank you very much for introduction about me. Okay, good evening, everybody. I'm Sachimin from Mandalay. This city is located at Heritage Central Heart of Myanmar. It's my great pleasure to have a chance to talk about Myanmar wooden architecture and its conservation here at HAACTA Talk. Since 2009, I participated as a presenter at 8th Silpakorn Architecture Disco 2009. I was working together with colleagues from Silpakorn University Department of Architecture in the field of summer workshop at 2015, and we participated together at several workshops on Mekong Basin countries, which was mainly hosted by Institution for Cultural Heritage, Waseda University. So we keep and maintain our collaboration, and we continuously develop our mutual understanding and relationships, such as Kaizen theory for continuous improvement in the research of cultural heritage. As for me,
are more interested in management on architectural conservation and tourism aspect. I'm not a specialist in science like a chemist, like a biologist, like a forest expert, but I'm trying to consider like the weights of scientists so that I could collaborate with them in the team of conservation project. I'm trying to know more and more about wooden architecture and worldwide conservation practice and methods as well. So this virtual talk and event, it's a great opportunity for me to share about it. Thank you very much, and thank you for welcoming and inviting me. Today, my presentation is about architecture in different types of wood buildings and their conservation, which is based on my previous works and experience. Then let me discuss you the damage problems to be solved. Your kind of ideas and suggestions are very, very welcome. For the future, beyond this pandemic COVID-19, I would like to invite you and students to cooperate the object of wooden buildings in Myanmar. To overcome the challenges, we have to make a strategic plan for collaboration in our system, which includes university. This collaboration body have to be set up since earlier stage. Teakwood was mainly used for the royal family in the past Qing dynasty, and most of the buildings are artistically created and expressed Myanmar's craftsman skills. Here in my presentation, different types of teakwood architecture and characteristics will be generally introduced. Religious buildings such as monasteries, Buddha image throne, a pavilion for royal tomb, and then the world's largest teakwood bridge and traditional tea farmhouse were selected to discuss about diversity of teakwood architecture and conservation. In the process of architectural conservation, there are some challenges factors that we are facing, such as we have very few information data like drawings, photos about the object. Information and data like drawings, photos about the buildings were not fully documented for reference. So it will be caused to take much time to imagine back to history and to get an original profile of the building. Next challenge is availability of quality of teak wood. Quality comes from the deep forest, but not from plantation. The next challenge is about the budget. Your project without money is like an imagination, like an illusion. As you already know, conservation work is much expensive. Therefore, the adequate amount of budget allocation have to be mindfully planned. And moreover, to return money back for further conservation works, tourism plan and fundraising plans should be wisely managed. And then next challenge is knowledge gap between community and conservation team. It is essential to pass down the technique and skills to local people. The best example of Burmese teak architecture were seen in religious buildings such as monastery, which is like an Asian arts museum. Not only religious reason, but also monastery is a vital role in education known as monastery education. These monasteries are serving as teaching centers for Buddhism. For this reason, they are usually built in specialized and novel designs. The second photo is showing the pavilion we so-called Zayat also plays a very important role for religious occasions and community space for people. The third one pictured is for the house for the commoners. Basically, the fundamental purpose of monastery and house is the same. Both are residential space for monks and people. Monasteries were built in limited design depending on donors, furniture, and social status. However, homes were also built in different and limited designs belonging to high-ranking officials and commoners. So Professor Nala
if you want to translate, yes, I will stop here. Oh, okay, yes. Oh, where is my, sorry. Okay, yes. So I would like to, no, ต้องพูดเป็นภาษาไทย Okay, I would like to translate it in Thai, so I will speak in Thai, okay? Okay. Okay, ก็ it's okay. คือดร.ซัชมินก็มีความยินดีมากนะคะที่ได้มาร่วมงานเสวนาในครั้งนี้นะคะคือดร.ซัชมินเองก็ได้มีส่วนร่วมอยู่ในมหาวิทยาลัยเราหรือคณะเรามารวมถึงภาควิชาเรามาในหลายโปรเจกต์แล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่มีการงานสัมมนาแล้วก็รวมไปถึงงานเวิร์กช็อปที่เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมานะคะในปี 2515 นะคะ 2015 นะคะแล้วก็ตอนนั้นก็คือได้ไปทำเวิร์กช็อปกันกับนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ของภาควิชานะคะที่ไปทำเวิร์กช็อปกับที่ประเทศพม่าแล้วก็ดร.ชัชมินเนี่ยมีไม่อาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ทุ่มไม่ได้โฟกัสไปที่ management หรือการบริหารจัดการหรือว่าของการอนุรักษ์มากนักแต่ว่าค่อนข้างจะไปในหรือว่าในเชิงของการท่องเที่ยวมากนักนะคะคือเขาจะมีค่อนข้างจะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นนักชีววิทยาหรือว่าไม่ได้เป็นลูกกรนะคะที่สามารถทำงานทางเชิงวิทยาศาสตร์ได้เต็มที่แต่ว่าเขาก็ได้เรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าจะต้องทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์หรือว่าจะต้องทำงานในเชิงวิทยาศาสตร์ในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมนะคะในเชิงเทคนิคนะคะแล้วก็แล้วเขาก็พูดถึงDr. Sachmin, could you please turn the slide the third slide please so I will follow the slide and then I will translate it so the audience can catch up the words the first one okay don't worry okay คือเอาไลน์ของการพรีเซนต์วันนี้นะคะก็จะอาจารย์ซัชมินก็จะพูดถึงเรื่องของชนิดของอาคารไม้สักนะคะแล้วก็พูดถึงการเสื่อมสภาพและการเสียหายของอาคารไม้นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของแนวคิดของการอนุรักษ์หรือว่ามันจะมีคำว่า conservation preservation and restoration ซึ่งมันเป็นระดับของการอนุรักษ์ที่ต่างกันนะคะซึ่งเขาก็จะพูดใน3ระดับนี้มันจะมีเรื่องของการอนุรักษ์ในภาพรวมแล้วก็เป็นเรื่องของการ preservation หมายถึงการอนุรักษ์เขาเรียกอะไรอนุรักษ์สงวนรักษานะคะแล้วก็ restoration ก็คือการบูรณะนะคะบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะซึ่งจุดมุ่งหมายของการพรีเซนต์ครั้งนี้ก็คือเพื่อจะแชร์นะคะความรู้เกี่ยวกับ conservation แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยแล้วก็เพื่อที่จะสร้าง international collaboration ก็คือจะสร้างความสัมพันธ์จะสร้าง network นะคะของในภาพในเชิงนานาชาติเพื่อให้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะในการอนุรักษ์นะคะแล้วก็อาจารย์เขาก็พูดไปถึงเรื่องของอาคารไม้ในประเทศเมียนมานะคะซึ่งมันก็จะมีแบ่งประเภทเป็นเช่นเป็นอาคารที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านศาสนานะคะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับทางเขาเรียกอะไรนะโทนคือเป็นฐานของพระพุทธรูปนะคะแล้วก็รวมไปถึงศาลาที่เป็นสุสานของราชวงศ์นะคะแล้วก็หรือว่าทางศาสนาต่างๆแล้วก็สะพานรวมไปถึงฟาร์มเฮาส์ก็คือเขาเรียกอะไรโรงนานะคะแล้วก็challenge ก็คือสิ่งที่ต้องทำนะคะในการอนุรักษ์ก็คือมีการ record แล้วก็ documentation ก็คือการบันทึกแล้วก็บันทึกสภาพแล้วก็รวมไปถึงการบันทึกเอกสารเพื่อบันทึกหลักฐานเอาไว้นะคะก่อนการอนุรักษ์แล้วก็เราก็ต้องไปศึกษาเรื่องของคุณภาพของไม้สักแล้วก็รวมไปถึงจะต้องพิจารณาถึงเรื่องของการแบ่งการจัดสรรงบประมาณนะคะแล้วก็การหาทุนเพื่อจะทำการอนุรักษ์ในแต่ละครั้งนะคะแล้วก็จะต้องมีการส่งผ่านความรู้เนี่ยไปสู่ชุมชนด้วยนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกอันที่สำคัญแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่รูปnext please Dr. Sachmin next please yeah okay and nextโอเคก็คือดร. ซัชมินก็นำตัวอย่างภาพของสถาปัตยกรรมไม้ในประเทศเมียนมามาให้ดูนะคะก็ประมาณนี้โอเคOkay, you can continue. Thank you. So I will continue. Yeah. This slide is showing that Myanmar architecture still retains its richness in art and architecture at religious buildings like wooden monastery. This slide is showing that monasteries from different places
in Myanmar. They present and reflect their original architectural characters, and they are decorated with magnificent wood carvings and together with form, space, and functions of architectural concepts. Among them, the Shenandoah Wooden Palace Monastery is the best example of Burmese architecture, as the Yaranapon Palace was destroyed by fire during the Second World War. This monastery is the only one major original wooden building left of the original royal palace. So this is the great place to get an impression of what the royal palace must have looked like in olden times. Some buildings, some monasteries are very famous for its very huge structure and wide wooden platform that offer natural ventilation. This monastery has very unique detailed wood carvings at the time. Some monasteries have different style in architecture that transform to monastery from personal living apartment of royal family. And some are famous for the different character of font and roof structure which represent the rank of the donors. And then some monastery from some state is very less decorated, but it has very simple structure. But most of them have very beautiful approach covered by leveling roofs. And there are rest houses along the approaches for pilgrims. And some are located at the remote area of autonomous region. We had memorial time at summer workshop at this building. The purpose of this summer workshop is to document and propose a conservation plan under the guidance of experts, training Myanmar and Thai scholarly and experience sharing about the heritage issues. Some buildings are famous for showing off their style of Myanmar people. But the Donor King, the whole monastery is decorated by extensively wood carving, showing the daily life of Myanmar. This building with outstanding wood carving is the best preserved example, and this building is used as a museum. Some monasteries have different styles and types of pillars. Guests are interested on the wooden pillars. Inside the monastery, there are invaluable heritage values such as Buddha image throne, Buddha statues. To keep the Buddhist literature, ancient gilt lacquer boxes are still stored in the monastery. This photo is showing that 100 years old wood carvings are unintentionally ignored at the storeroom. It's a very pity the condition is. In some remote area, preservation and restoration works were carried out under the instruction of chief monk. So we have to appreciate his work. The building was well preserved and keep maintenance as far as they could do. In this picture, we can note that traditional construction methods and original wood materials for roof were applied. However, at some places, the slide is showing that an abbot is indeed contemplation on deterioration and damages of monastery. Abbot may be considering that monastery have to be urgently maintained before losing architecture and craft. According to Buddha's philosophy, nothing is permanent. So we should follow Buddha's philosophy, isn't it? Or are we against Buddha's philosophy by trying to conserve objects in long term? I'm just joking. So could I stop here, Dr. Nalak? Or should I continue? Okay. Yes, okay. Just a minute. I will translate this briefly. Okay. Okay. So อันนี้ดร.ชัชวินก็ได้แสดงให้เห็นภาพของตัวอย่างงานไม้ของสถาปัตยกรรม
ไม้ในประเทศเมียนมานะคะก็จะมีหลายๆรูปแบบตั้งแต่เป็นบ้านเป็นรวมไปถึงตัวรูปปั้นรูปสลักไม่รูปอะไรอะไรรูปแกะสลักต่างๆนะคะซึ่งสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้น่าจะเป็นสไลด์ที่พูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ที่คือจะพบว่าบางทีเนี่ยในบางโอกาสเนี่ยมีชิ้นส่วนที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะได้ถูกเก็บอย่างที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะถูกละเลยถูกทอดทิ้งเอาไว้นะคะซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ก็จะน่าเสียดายนะคะคือเอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บของเฉยๆถ้าจำได้มันจะมีรูปหนึ่งที่เห็นว่าเขาเอาของไปเก็บไว้ในโรงเก็บนะคะเสร็จแล้วก็พบว่ามันก็จะเกิดความเสียหายขึ้นเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะพบว่ามีการซ่อมแซมมีการบูรณะหลังคาหรือว่าตัวสถาปัตยกรรมโดยพระแล้วก็คนในชุมชนนะคะซึ่งก็คือก็ถามว่าก็ในเบื้องต้นนี้ก็จะพบว่าพระแล้วก็ทุกคนในชุมชนเนี่ยก็พยายามที่จะอนุรักษ์หรือว่าบูรณะสถาปัตยกรรมเนี่ยด้วยวิธีการโดยใช้วิธีการเรียกว่าเป็นวิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็พยายามที่จะmaintenance คือพยายามดูแลรักษามันเอาไว้ให้นานที่สุดนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือซึ่งตรงนี้ถามว่ามันก็จะเป็นการซ่อมแบบพื้นบ้านนะคะซึ่งถามว่ามันก็จะเป็นการลักษณะที่ย้อนกลับไปที่เทคนิคการก่อสร้างแล้วก็ตัวไม้ของเดิมก็จะพยายามจะนำถูกกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งแล้วก็มาถึงคำถามในรูปนี้ว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในทางความเชื่อทางพุทธศาสนาเนี่ยเราเชื่อกันว่าไม่อันนี้ทุกอย่างเป็นอนิจจังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น nothing is permanent ก็คือไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเป็นแต่คราวนี้ถามว่าอาการที่เราจะพยายามไปรักษาของเอาไว้เนี่ยมันเป็นการต่อต้านไอ้หลักพุทธศาสนาหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะอันนี้ที่อาจารย์เขาก็ทิ้งโจกเอาไว้ทิ้งแบบเหมือนกับเป็นเชิงตลกไว้ว่าตกลงเราทำดีหรือทำไม่ดีเพราะว่าเรากำลังทำที่ไม่เป็นไปตามพุทธศาสนาไม่เป็นไปตามคำสอนทางพุทธศาสนาที่ว่าทุกอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะโอเค continue please Okay, let me continue the presentation. So there are some common problems and deteriorations caused by tropical monsoon climate conditions, termites and insects, heavy rain and floods, and traditional foundation systems of ports. This slide is showing that the damages and deteriorations of the buildings. The built heritage is made of wood and a perishable material that can be easily damaged, especially in tropical monsoon climate. So wooden buildings are suffering from intense heat and humidity due to alternative wet season and dry season. So part of the building which gets direct sunshine and rain becomes decay and drier, and the essence of decay carvings is faded away day by day. And lack of proper maintenance throughout these centuries. On the other hand, I can prove that to my students about the wooden pillars were directly tiled into ground because nowadays some of the base of the pillars are cut off for the maintenance reason. The buildings, so this kind of buildings are very damaged, but it should be kept for the education purpose to learn the traditional construction technique. Asian architects will be taught the building designs only after taking into consideration of local climate conditions, no doubt. However, buildings were neglected for long and suffered from intense heat and rainwater for many years. So wood shrank, cracked, and the whole structure will be degraded. However, we can still learn from those buildings the combination of pillars and ground, the window style, the technique for floor, beams, and joints and floorings. Moreover, we could learn from the old buildings, especially the construction method and the original materials, such as the original needs and the accurate measurements of every wood members. For example, regarding with the flood problems we are facing,
There is a Bagya monastery in Inwa, the Asian city, which is situated close to the Yawi River. There is anywhere inundation from Yawi River. Every year, its pools are underwater for about 5 feet at base during the rainy season, at least 10 days. When water recedes, bases of the pools were left wet and fungus came into being. During the rainy season, there are naturally torrential rains in a short time. Therefore, drainage system plays a very vital role in this pool building. In olden times, big wooden gutters were installed, but nowadays they are already cracked and useless. So, instead of the wooden gutters, zinc gutters are being fixed to overcome the problem. Most of monasteries that do not have enough gutters are degraded. This photo is showing the degradations and damages most of the pillars. Termites and insects are attacking on huge pillars. So we have to find the root source and we have to find the ways to cure it and then to protect from disease. The photo number 1 is showing that the insect holes on weathered teak columns, and the second photo is showing that deterioration caused by the termites. And the third one is showing that the very long cracks are happening on the columns. According to the traditional foundation system, as you see in the picture, the big teeth poles were directly piled into the ground. Because of that method, the pillars start with soil directly, and for that reason, base of the poles got moister and deteriorated after a long period. Insects from the ground have been spreading the whole building and endangering. So it is essentially necessary to carry out the preventive measures. The base part of the pillars are mostly affected with insects and termites. The termites eat up the base of the poles in the ground firstly, and then the whole structure becomes leaning. So at last, levels becomes different, and it almost looks like the structure is as to be collapsed. So Myanmar people, on the other hand, Myanmar people prefer to keep traditional construction method of digging the holes to erect the pillars in the ground on one hand, and also they have to find the best possible way how to prevent from the danger of termites on the other. Should I stop here? Okay, thank you. ก็อันนี้นะคะดร.ชมินก็เริ่มมาเล่าถึงว่าไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารไม้มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างซึ่งก็จะพบว่ามันก็จะมีจากทั่วไปก็คือเป็นเรื่องของจากสภาพแวดล้อมนะคะจากน้ำฝนจากน้ำใต้ดินนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงแมลงต่างๆซึ่งตรงนี้ก็จะพบว่าเนื่องจากการก่อสร้างที่กรมก่อสร้างสถาปัตยกรรมไม้ในประเทศเมียนมาเนี่ยจะมีการปักเสาลงไปบนดินเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยในส่วนที่ไม้เนี่ยสัมผัสกับดินซึ่งมันจะมีความชื้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจากความชื้นจากใต้ดินมันก็จะเข้าสู่ไม้แล้วคราวนี้ถามว่ามันก็จะเป็นยังไงมันก็คือทำให้ไม้บริเวณโคนเสาเนี่ยผุขึ้นมาก็ถ้ามันผุมันคือต้องถูกตัดออกถ้างั้นตรงนั้นมันก็จะเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้นคือถ้าไม่ก็ตอนนี้ก็คือถ้าไม่มีการดูแลรักษามันก็จะผุไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่พบก็คือเรื่องของมันรวมไปถึงตรงที่เป็นรางน้ำเป็นหลังคาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะพบว่าที่มันเป็นรางน้ำไม้มันก็จะผุไปตอนหลังเนี้ยก็เลยถูกทดแทนด้วยรางไม้สังกะสีนะคะซึ่งก็จะพบได้ทั่วไปกับสถาปัตยกรรมไม้ที่มีการซ่อมแซมแต่ว่าส่วนอันที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมด้วยสังกะสีด้วยรางน้ำสังกะสีเนี่ยก็จะพบว่าไม้ก็จะดีเกรดก็คือจะผุพังไปเรื่อยๆนะคะและอีกปัญหาหนึ่งที่พบก็คือเรื่องของปลวกและแมลงซึ่งปลวกและแมลงก็จะกินเนื้อไม้โดยส่วนใหญ่ก็คือกินเริ่มจากโคนเสาขึ้นมานะคะแล้วก็ทำเกิดปัญหาเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนว่าจะทำอย่างไรที่จะหาวิธีที่จะทำให้สามารถจะช่วยตรงการเสื่อมสภาพตรงนี้เอาไว้ได้นะคะซึ่งก็คือพยายามจะหาทางที่ดีที่สุดทางที่เป็นไปได้มากที่สุดที่จะทำอยู่โอเคค่ะ Okay.
This photo is showing the process of investigation about the termites and setting traps for the termites. Our Japanese teacher sensei brought the bulbs to kill termites. There are about 20 white sheets inside the bulbs like a tissue paper. One day he asked us to test his bulbs in killing termites process and to put it at the base of the pillars. He said, taste of the paper is like a cheese and termites will like it very much. And he said, termites will eat it and then after days, they couldn't go and they will die beside bulbs sooner or later. So we followed his instruction and wait for 7 days. Then we checked the bulbs. What will be happened? We are very interested what will be happened. We want to know, we are very eager. So termites are still alive and running or maybe playing around and inside the bulbs. So we reported to Sensei. Sensei, this is showing that Myanmar termites do not like your Spanish cheese. And this method didn't work and effective. So termites are not being killed by this method. So this is showing that is the point. We have to find our own solutions for the preservation and for the conservation process. And this photo is showing they try to prevent damages and treatment as far as they know. The problem is the water keep in the gap and cause deterioration. This is improper restoration method and improper reinforcing with concrete base. So you can think about it. What is happening on the floorboards? What do you see on the floorboards? Sometimes we have to trace the existing damages and decay condition. So it's a kind of a game of brainstorming exercise. So those holes are the purpose of nails. After years, holes are bigger and bigger because of the weathering. And we could easily realize the system to put nails on the floor, how they put nails on the floors. All photos at this slide are saying outside of the building floorboard is degrading and decaying because of dry and wet alternately. And we have to take account the damages assessments are carried out in every single part of the flooring. The flooring should be at regular spacing at wood expanse and contrast naturally. The original site of timber planks are preferred to be used in flooring to be durable, to attain the original image and to get the, to avoid from frequent replacing with new one. So we have to put much effort on the assessment of damage condition of floorboards. The annual flooding and direction of water flows causes the pillars to be linked. So this assessment is carried out to know how the pillars are leaning, which directions the pillars are leaning. The foundation depth for the tallest post in the room of order should be estimated to be consistent with weight they have to stand for. Normally, the part of pillar which is underwater lasts longer because insects cannot be alive underwater. However, at places where water and sunshine is exposed alternatively, insects breed in a large number. This is a collaboration works together with National Research Institute for Cultural Properties to Japan. There are many paperwork and discussion and meetings to propose the government to follow the suggestions and guidelines of experts. Another example, I have chance to involve the architecture conservation project. Next building, I have an opportunity to do this architectural documentation is Pimenta Monastery. It is located near the Amarapura township on the way to Yangon-Mandalay Highway.
So the monastery is also known for the collection of Myanmar's Buddha image from different areas, and it is worth for its historical purpose in Myanmar architecture. Traditional preservation method has been applied for years to resist weather and termites. The shrine hall is the most significant and important part of the buildings and has precious cultural objects like various features of Buddha image of the Mahabharata era. Their traditional method is very interesting to prevent the weather conditions. They apply the wine drugs we so-called yin and teeth is widely applied as a paint for the outside wall in the teakwood buildings in this monastery. The wine drug is the byproduct of refining of crude oil and is widely used as a treatment to control insects eating the soft part of wood and to prevent water conditions, especially in rainy season, to protect rainwater sink inside the wood. In Myanmar, the heavy amount of wine drugs energy was applied on the exterior and also interior walls of the building. After the walls giving back donation and documentation records to chief monk and sanghas are important and follow the traditional and religious belief. Can I stop a while, Professor? ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็คืออาจารย์ดัชมินก็ได้มาลงไปในดีเทลก็คือเรื่องของการที่จะดูแลคือการที่จะป้องกันอย่างเช่นป้องกันปลวกทำยังไงก็ท่านก็พูดตลกว่าก็คือมีวิธีการจากทางญี่ปุ่นบอกว่าให้เอาชีสไปให้ปลวกแล้วได้ปลวกกินแล้วปลวกจะตายนะคะปรากฏว่าปลวกพม่าไม่ชอบกินชีสญี่ปุ่นก็เลยทำให้วิธีการนี้ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อาจารย์เขาพบว่าจริงๆก็ต้องหาวิธีการของตัวเองเพื่อจะทำให้คือแต่ละเคสแต่ละพื้นที่แต่ละอย่างนี้ปัญหามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้วิธีเดียวกันกับทุกที่อาจจะไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องหาวิธีการของตัวเองต่อไปอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วก็อาจารย์เขาก็พูดถึงเรื่องของการที่เวลาเราทำบันทึกสภาพความเสียหายเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนการเขาเรียกอะไรการใช้สมองในการสืบสวนสอบสวนอย่างหนึ่งนะเช่นเจอรูในพื้นไม้เนี่ยถามว่ามันคือรูอะไรนะอะไรเงี้ยแล้วก็พบว่ามันก็เป็นรูของตะปูเพราะฉะนั้นตรงนี้เองมันจะเป็นตัวหลักฐานด้วยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าให้รู้ว่าเดิมก็ใช้ตะปูตอกกันตรงไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการบันทึกหลักฐานเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ทำการบันทึกหลักฐานบันทึกสภาพความเสียหายของไม้ทีละแผ่นบนพื้นไม้ทีละแผ่นของพื้นทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันก็จะมีปัญหาต่างๆเช่นปัญหาของการเขาเรียกอะไรซุดตัวของพื้นไม้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็มีเขาก็จะมีการทำงานร่วมกันกับทางญี่ปุ่นนะคะที่เป็นเขาเรียกสถาบันวิจัยที่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องของเขาเรียกอะไร property cultural propertyมรดกทางวัฒนธรรมนะคะที่เขาจะที่มาร่วมทำงานร่วมกันแล้วก็พยายามหาวิธีในการซ่อมสถาปัตยกรรมไม้นะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีไม่แน่ใจชื่อเป็นชื่อของเป็นชื่อทางพม่านะคะเป็นชื่อภาษาพม่าเป็นน้ำมันชนิดหนึ่งซึ่งเขาทางอาจารย์เขาทางที่พม่าเขาค้นพบเองว่าตรงเนี้ยมันใช้ทาในการป้องกันน้ำได้ซึ่งคือเป็นวัสดุท้องถิ่นที่ใช้ได้กับท้องถิ่นนะคะอันนี้เป็นก็คือจะไปตอบโจทย์ว่าคือแต่ละที่แต่ละปัญหามันก็ต้องมีวิธีการของตัวเองในแต่ละพื้นที่ในการแก้ปัญหานั้นๆโอเคค่ะ yes okay thank you Yes, thank you. Another wooden architecture is pavilion. We call Sayat in the Burmese tongue. And this is open air pavilion used by travelers and pilgrims. The large number of these pavilions were built in Mandalay on the bank of the north side of the moat to provide accommodation for visiting monks during the Buddhist synod, which was held at Mandalay in 1872. The main function is shelter for travelers, and it's also a place for religious occasions.
meetings and community space for people to discuss about the plans for the city. The picture is showing the pavilion structure and needless construction system of pavilion from Shan State. Here, I would like to express very briefly and discuss about conservation project of tiered roof pavilion for Royal Tomb of Laoshi Queen. By the support of National Research Institute for Cultural Properties, the project was undertaken for the concept of conservation process in 2015. This royal tomb contains the grave of the Queen of Laoshi, and it stood in a group of mausoleums inside the square of the royal palace to the north of the east gate. The tomb takes the form of a tiered spiral known as a piadat, and it was enclosed with leaded banners around its base. The piadat is the characteristic symbolic feature of Burmese royal and religious architecture. It eaves and vaults are decorated with ornamented and wood carvings. Previous repairs and restoration are investigated. Damages conditions are figured out to give guidelines for further restoration. The implementation was finally done by Ministry of Cultural Affairs. Can I stop? อันนี้อาจารย์เขาก็มาพูดถึงในเป็นศาลาต้องเรียกว่าศาลาเลยป่ะคะพาวิเลียนที่เป็นสเกลต่างๆนะคะสเกลตั้งแต่ถ้าเป็นสเกลในทางศาสนาแล้วก็ไปถึงสเกลที่เป็นเรื่องของทางพระราชวงศ์นะคะก็จะพบว่าก็มีการซ่อมแซมมาแล้วก็พบว่าชิ้นส่วนของไม้โดยเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนตกแต่งต่างๆนี่มีการแกะสลักอย่างสวยงามมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องหาเทคนิคในการบูรณะตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็จะมีการทำงานร่วมกันเหมือนกันกับอีกครั้งหนึ่งกับทางสถาบันวิจัยของทางญี่ปุ่นสถาบันทางวิจัยในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมนะคะที่จากโตเกียวนะคะทั้งประเทศญี่ปุ่นก็มาทำงานร่วมกันก็จะเป็นภาพตัวอย่างการทำงานให้ดูแล้วก็มีการทำบันทึกสภาพอะไรเป็นการบันทึกหลักฐานต่างๆที่เป็น drawing ที่เมื่อกี้เขาโชว์ให้ดูนะคะ Yes. Okay. The next example of the wooden architecture is the bridge. The project is one of the university research texts to provide Mandalay regional government. The bridge named Upeng is the longest teak wood bridge in the world, and it's crossing the natural lake, and it's located at Amarapura city. The total length of the bridge is 1.2 kilometers with altogether 1,086 numbers of pillars. So it was built at over 170 years, and all the bridge pillars are from old palace of Myanmar when the king moved to Amarapura. The bridge was an important passageway for local people and has become a tourist attraction. The Upeng Bridge is like our great-great-grandfather who is suffering disease. We have to consider like a doctor to check the object, what is happening both inside and outside of the object, what are the symptoms of the object. If we can define it, we have to find the methods to cure, we have to find the methods to prevent for further deterioration. The general profile of the bridge is it was built in V-shaped structure in the middle to resist wind and water. The main teak pillars were directly hammered into the lake with 7 feet depth at least. There were 4 wooden pavilions at the same interval along the bridge for visitors. So we have some challenges and tasks to do the concept for the restoration of the bridge. After decades, the pillars are dangerously decayed by many factors and shape a big issue in Mandalay city. Although it is an outstanding object and living monument of local and global interest, wooden pillars are dangerously decayed and deterioration.
170 years old bridge is in a very bad condition of safety and appearance. The complete wood restoration of the bridge and long-term conservation plan are required. Previously, some restoration works are finished, but Mandalay people do not satisfied about the result of the bridge. They do not want to see the new wood, they only want to get the old one. So the conflict is the bridge is still being used as a passageway and it must have adequate strength for safety reason. Because of that, new wood, new pillars should be restored and installed into old one. So this is the big conflict between experts and the local community. Another challenge and task is to find the best possible solution and ways on the present condition how to reuse and recycle or remove pillars. The slide is showing the original features and structure of bridge at 1855. The overarching aim of restoration concept is in the sense of a living monument. Our motto is keep the spirit of the bridge and preserve and restore a new bridge as old. This photo was taken at 1885. And this photo was taken at the end of 18th century at 1982. The objective of the study are to improve the safety condition of the bridge significantly, to reveal traditional construction method and to create restoration concept that shall be sustainable for minimum 20 years and to develop tourism concept. This photo is showing the extremely high water level and floods at 2004 rainy season. There are floods in every rainy season from July to September and water level rise up to the floors of the bridge. So deterioration process occurred by the natural elements such as sun, wind, rain, and earthquakes and lack of proper maintenance throughout these centuries. The changing water levels of the lake between the rainy and dry seasons are dangerous for the wood. The flooding condition during the rainy season and it is danger for the stability of the bridge. Previous repairs to the pillars were not uniformly carried out in the terms of systems and methodology. This is one part of the bridge section showing that new pillars are placed together with the original pillars so that we so-called twin pillars. These photos are showing that deterioration is in the length, direction, and damages degree is low in the center and damages degree are high on ground. This survey found that the concrete pillars are substituted in some section of bridge. The photos showing the substituted concrete pillars and the filled wooden pillars. Some wooden pillars were filled with cement and stone as shown in figures, and new diagonal across were used for static reason, but which are not original. The picture is showing that the source of decaying pillars. The big hole is presumably were made by bugs and insects and began bigger and bigger by rainwater drainage. This photo is showing that the rainwater penetrates and wash out the hole, starting from 7th layer and landwise erosion is occurred outside. For getting a very rough impression about existing wood quality of used pillars, some samples were taken for microscopic investigation, determination of compression strength and fiber direction, and for chemical analysis. The samples of investigation showed that the soft rod attack was at the surface of the pillars. The compression strength of the remained original wood was still relatively high.
And then the microscopic analysis support the spontaneous on-site impression that a degradation by microorganisms just at the surface, and the degraded wood material is at the outer layer will be eroded and gradually destroyed by drainage rainwater along the lengthwise. And then the measurements of the wood quality on all wooden pillars were carried out by micro-drilling resistant measurements. We measured every single wooden pillars by micro-drilling resistant measurements on ground and in water. There are over 800 wooden pillars. As a result, the measurements provides a qualifying statement of density, wall thickness, concrete fillings, and hardwood detection. The investigation has shown that the number of pillars are not made of teak, but some are made of hardwood or tinderdo. Volunteer students are working together for the over 800 pillars. According to the result of the drilling measurements, the corresponding resistance graph is conducted. Figure 1 is showing new teak wood pillar and the corresponding resistance on pillar. Figure 2 is showing old teak wood pillar and the hollows show the status of decay. And then the figure number 3 is showing the old pingo hardwood pillar and the corresponding resistance. True to our motto, the bridge should shine again in its old states. The parts like the missing third floor are to be rebuilt. If pillars have to be removed, this method of one pillar, one position is necessary consequence for the defined aim of preservation of the original of construction scheme. Maybe removed pillars have to be recycled if they are in adequate condition. The photos are showing that the previous repair of a connection point by gluing in a support ring with glue. The previous restoration work can be seen in this picture. Our proposal of the connection of two partial pillars. We need something connection method like this. This is old traditional method of Myanmar. We know this connection method is used at Srinandojang Buddha Monastery. They made it in this way, so it is really good and it is only wood. We can see the pillars connected by this way and with wood wet. This is very good connection. And then the missing parts have to be replaced, like cut layer floors, handrails, and for the weather protection, the wooden caps should be used on the top of the pillars to protect the rainwater. And then the concrete and brick parts of the bridge will be replaced by wooden construction and in accordance with the entire bridge. We can see very easily in the pictures, the concrete parts are not very stable and it should be restored with the wooden members. For the preservation of the Upeng Bridge as a living monument and the further regional and increasingly touristic use, safety aspects have to be considered. As the bridge is especially one of the most important objects in the growing tourism, the bridge has not only an emotional but also economic significance. There are some possibilities of financial by the state and the municipality and by sponsors. This restoration should be an important element for a positive development of the Mandalay region for many years to come. The next architectural conservation, architectural documentation project is the Srinandojang Buddha Palace Monastery.
This project is an international collaboration project with World Monuments Fund and Ministry of Religious Affairs and Culture and Myanmar Department of Architecture. So this project was started in 2017 October, and we did 1 year project. This Sri Lanka wooden building is one of the most highly visited tourist sites in the country. The reason why this famous is former Asian time. The building was gilded both exterior and interior as well. Because of that, it was also known as Wooden Palace Monastery. Students work for conservation process of the mitigate elements Nayar that are hanging on the wooden pillars as shown in the pictures. They did architectural drawings, documentation, and condition assessment of the objects, and they continued in preservation was under the guidelines of conservation artists. Before doing this, master drawings, record, and assessment on decay conditions are conducted by students. They did architectural drawing, documentations, and condition assessment of the objects. We made a number of surveys and assessment, and project is developed as two set of our standards. Number one, it's international standards of conservation with a focus on authenticity of the architecture, structure, construction materials, and number two is Myanmar standard for carpentry and carving techniques. Before conservation work is undertaken, the slide is showing sample of condition assessment and mapping on 25 numbers of Nayars have been put into AutoCAD as part of the documentation records. The issue of the Nayar object is detailed wood carvings on Nayar elements were covered by wine drugs because they were applied by this traditional preservation method on layers by layers in every as 3 or 4 years. So the black color wine drugs we call energy, that is a byproduct of when refining crude oil. The following 9 processes were taken on Nayar elements under the guidance of vacuum cleaning. Number 1 process is to clean all the dust over the objects. Number 2 is to clean and kill the fungi. Number 3 is to clean the dust again to be more sure. Number 4 step is to remove wine drugs, and they used small kind of equipment and tools. Number 5 step is to protect fungi after cleaning fungi at stage number 2. Number 6 process is to remove wine drugs. Number 7 step is to kill insect and termite. And number 8 process is peroxide in acetone to strengthen and consolidate the weak part of the wood. Number 9 is acetone as final coating. This project is funded by U.S. Embassy. The following slides photos are showing the previous process. Biotreatment process, ammonia solution treatment process, and mechanical cleaning process. This slide is showing mechanical cleaning process under the guidance of scientists. This stage, it can be seen very clearly and known that technique that our ancestors used to red color, lacquer, and gold as a coating. While doing the cleaning process, detailed carving are clearly seen. Their main task is to take out the thick black energy by conservation technique and to clean very carefully, not to get harmful on the objects. They must pay super attention and patiently do on this cleaning task. It takes 10 days at least for 1 Nayar mitigate animal project. And these photos are showing the different condition of Nayar before and the final results of the process. Last, but very essential process is to do the program of public outreach and know-how transfer after the conservation process. The right side photo is showing that the final stage of Nayar elements after hanging back on every wooden pillars.
And the next one ongoing project is the Buddha image throne. After the Nia project at Buddha Palace Monastery, Srinandojang, the cooperation work was continued to do the next project on the Buddha image throne inside the Srinandojang. The objectives of the project are to improve existing documentation on the history, meaning, and condition of the Buddha image throne. The challenge of the project is the throne was made of not only wood as main material, but also the wood is decorated with colored glass and small mirrors. And there is not any existing history of art and architectural and historical background about the throne. And this step would complete a review on existing documentation on compound period thrones through their purpose and meaning. This project was started at 2019 to take the following 5 process. This project is under ongoing process, and item number 3 to 5 are left to be done. So in here, we invite international partners, students, and professors to do research on this project, like as university exchange program. The next wooden architecture is Burmese vernacular farmhouse. This Burmese vernacular forms of architecture have very little documentation. And Burmese carpentry cleverly merged font and ornamentation and economic perspective with an effective structural stability. Today, traditional farmhouses are disappearing as urbanization and threaten a traditional way of life and the demand of rare wood sources. This farmhouse project has been selected for inclusion on the 2020 World Monuments Watch. In this picture, the roofs are traditionally thatched and corrugated sinks, and later corrugated sinks are used dating to the 19th century. And it provided shelter underneath for agricultural activities and livestock. The combination allowed for the creation of a unique living environment. And the picture is showing the family with their traditional wood farmhouse and show very unique features of Myanmar's landscape for centuries. Most of Myanmar are farmers, and their house are very symbolized. Their house symbolize this lifestyle through the manner of their spatial organization, design, and ornamentation. The picture is showing the staircases are uniquely internally sheltered from sun and sometimes decorated wood at the facade. And then these stairs move from understory space to living quarters above. Today's rural populations are increasing, abandoning their cedar wood architecture and shifting to concrete slab and brick constructions with aluminum roof sheeting. Documentation of this structure is urgently needed, and to develop a methodology for documenting the social and physical aspects of a farmhouse. Now is the time to add, it's the time to document, it's the time to raise awareness and engage, where possible, preserve Burma's surviving wood architecture, because hesitation is a missed opportunity that cannot be retrieved. I sincerely believe that this presentation will be of great help for younger generation who have been taking great interest in Buddhist monasteries and Myanmar traditional house, which were built of wood according to Myanmar culture. Thank you very much.
Do I have to translate? It's very long. To save the time, I present very long. Yes, I think it's mainly based on the it's very technical in terms of conservation now. ก็คือตอนในช่วงหลังนี้นะคะดร.สุชามินก็ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับการอนุรักษ์นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือค่อนข้างจะลงลึกไปในเชิงของการเทคนิคในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้นะคะในประเภทต่างๆก็อาจจะมีตั้งแต่ก็คือมีตัวอย่างเช่นสะพานอุเบงเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นยังเป็น living monument ซึ่งแบบว่าคนยังใช้งานอยู่ชาวบ้านก็ยังใช้งานอยู่แต่ว่าเราจะอนุรักษ์อย่างไรเพราะฉะนั้นการที่เป็นอาคารที่ยังใช้งานเป็นอนุสถานที่ยังใช้งานอยู่มันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักใหญ่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พบก็คือพบว่าเสาเนี่ยค่อนข้างผุกร่อนมากเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีการว่ามีการใช้คอนกรีตหรือว่าใช้หินเข้าไปแทรกไปใช้อยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งปรากฏว่าแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่เขาในช่วงที่ผ่านมาก็จะพบว่ามีการอนุรักษ์ด้วยการทำหลายๆแบบที่ผ่านมานะคะแล้วก็แต่สิ่งที่เขาค่อนข้างคอนเซิร์นแล้วก็ให้ใช้เป็นมอตโต้ของเขาเลยก็คือว่าเขาจะkeep the spirit of the bridge ก็คือจะเก็บเนื่องจากมันเป็น living monument มันคืออนุสรณ์สถานที่ยังคงใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องพยายามเก็บ spirit ก็คือเก็บจิตวิญญาณของมันแต่ว่าจะซ่อมสะพานเนี้ยให้ใหม่แต่ดูเก่าแต่เก่าnew but old นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับเรื่องของลักษณะของ approach ต่างๆเนี้ยมันขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆแล้วเขาก็จะพยายามมีการศึกษาวิจัยแล้วก็ดูบริบทต่างๆเพื่อจะนำไปสู่การนำเสนอ approach การนำเสนอแนวทางแนวคิดในการที่จะอนุรักษ์สถานที่นั้นๆนะคะซึ่งก็จะพบว่าเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเน้นไปในเรื่องของการเรื่องของ safety เรื่องของความปลอดภัยมีการวัดไมโครอะไรนะวัดค่า during resistance คือค่าของความต้านทานความต้านทานของการขุดเจาะซึ่งก็คือการวัดความแข็งของเนื้อไม้นะคะซึ่งก็ในระดับที่เป็นจุลภาคด้วยก็คือระดับไมโครก็มีเครื่องมือในการทดสอบแล้วก็มีการทดสอบไม้ชนิดต่างๆไม้ที่เขาใช้ในประเทศต่างๆแล้วก็จะพบว่ามันก็จะมีค่าที่แตกต่างกันแล้วเขาก็จะมองไว้ว่าตรงนั้นมันคือสิ่งสำคัญที่เขาพยายามที่จะต้องพยายามเก็บรักษาไว้ซึ่งตรงนี้เองมันก็มีเขาเรียกอะไรมีcontradiction มีการขัดแย้งกันอยู่บ้างกับชาวบ้านกับผู้เข้าไปอนุรักษ์ว่าถ้าซ่อมแล้วมันใหม่เลยชาวบ้านก็อาจจะไม่ชอบเขาอยากให้สะพานเก่าสะพานดูเก่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการ compromise คือการประนีประนอมกันว่าจะตรงนั้นตรงจุดที่มันควรจะเป็นมันคืออะไรอันนี้อาจจะแทรกตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงเทคนิคต่างๆในการอนุรักษ์นะคะซึ่งมันก็จะมีแล้วเขาก็ร่วมทีมกับ World Monument Fund นะคะในการทำการอนุรักษ์ตรงนี้แล้วก็เทคนิคcould you please go furtherโอเคแล้วก็พูดถึงวิธีเทคนิคการอนุรักษ์การทำความสะอาดการอนุรักษ์เนื้อไม้ในวิธีการต่างๆนะคะซึ่งก็จะเพราะว่ามันก็จะมีตั้งแต่มีการใช้vacuum cleaning มีการเอาเพื่อที่จะกำจัดฝุ่นหรือว่าเพื่อที่จะฆ่าแมลงนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเอาออกของพวกคราบขาวต่างๆที่ก็ต้องใช้สารเคมีบางอย่างเข้าไปทำความสะอาดตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคต่างๆที่เขาก็จะโชว์ให้ดูซึ่งมันค่อนข้างเป็นในเชิงลึกนะคะซึ่งถ้าสนใจก็อาจจะต้องศึกษารายละเอียดอีกทีเพราะว่าอาจารย์เขาก็พูดให้ฟังคร่าวๆมีรูปต่างๆให้ดูว่าเทคนิคต่างๆที่เขาทำคืออะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็โชว์ให้ดูนะคะคราวนี้ก็ไปต่อไปที่ตัวโทรนตัวอันนี้จบเลยอันนี้ก็คือนี่ ammonia solution treatment นะคะก็คือการใช้แอมโมเนียไปในการ treat การดูแลรักษาเนื้อไม้นะคะเพื่อที่จะกำจัดสิ่งสกปรกเป็นคราบต่างๆออกได้นะคะนี่อันนี้เป็นเรื่องของรูปนี้เป็นเรื่องของ mechanical this is mechanical technique right yeah or chemical technique I cannot remember this picture is what are you doing here
the mechanical cleaning process mechanical cleaning process ก็คือค่ะก็มีการมีเรื่องของการทำความสะอาดทำความสะอาดด้วยวิธีการต่างๆอันนี้เป็นเรื่องของ mechanical นะคะแล้วก็มีการใช้สีที่สีมันจะมีสีแดงกับสีทองนะคะที่เขาใช้อยู่ตรงนี้โอเค next please what else อันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่เขาทำนะคะแล้วก็มาถึงตัวที่เป็นบัลลังก์ของพระพุทธรูปนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็พบว่ามันมีวัสดุเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะไม้แต่ว่าพบว่ามันมีตัวเซรามิกเขาเรียกอะไรโมเสกด้วยแล้วก็มีกระจกสีด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยซึ่งปรากฏว่าเขาไม่เจอหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามันเป็นมายังไงหรืออะไรยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำการแบบบันทึกสภาพความเสียหายแล้วก็บันทึกหลักฐานไว้ณเวลาที่มันเป็น existing ตอนนี้ก็คือที่พบอยู่ตรงนี้ก็ทำเก็บ document เอาไว้นะคะคือบันทึกอย่างโดยละเอียดนะคะแล้วก็มาถึงบ้านของชาวนานะคะบ้านของชาวนาซึ่งก็พบว่าปัจจุบันเนี้ยมันค่อนข้างจะถูกทำลายหรือว่าถูกรื้อถอนไปแล้วก็ด้วยความที่เป็น urbanization คือมีความเจริญทางการทางเมืองเนี่ยเข้ามาเพราะฉะนั้นบ้านเหล่านี้ก็จะค่อนข้างค่อยๆหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำตอนนี้ที่จำเป็นมากก็ควรจะต้องด็อกิเมนต์เอาไว้คือด็อกิเมนต์คือการบันทึกสภาพหลักฐานเอาไว้แล้วก็อาจจะรวมไปถึงว่าจะหาวิธีการอนุรักษ์ไม้ที่เป็นบ้านไม้เหล่านี้เอาไว้ได้อย่างไรนะคะแล้วเขาก็จะพูดถึงว่าก็คือเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะเป็นเดี๋ยวนะคะจำรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้ก็คือเขาก็พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ว่าไอตัวเสาเนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะมันค่อนข้างจะสุดโทรมมาเสื่อมสภาพไปแต่ตรงเนี้ยมันมีการใช้ลักษณะของการเป็นลิ่มนะคะคือเป็น channel and เขาเรียกอะไรนะmortise and channel นะคะที่เป็นเรื่องของการใช้เดือยในการเข้าไม้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็คือมันเป็นที่มีการก่อสร้างที่ก็มีคุณค่าตรงนี้ไว้นะคะซึ่งตัวบ้านเนี่ยเขาก็มันเป็นสัญลักษณ์ของที่สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวนานะคะแล้วก็มันรวมไปถึงในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็ทั้งเรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องถึงรายละเอียดของการตกแต่งต่างๆด้วยนะคะในตัวบ้านแล้วก็อะไรอีกนะรูปนี้พูดถึงอะไรเลยนะคะอันนี้พูดไปแล้วที่พูดถึงว่าเป็นเรื่องของการmortise and tenon นะคะก็คือเรื่องของการเข้าไม้ของการก่อที่มีการก่อสร้างของตัวบ้านนะคะแล้วก็คือบ้านส่วนใหญ่ตรงนี้next please บ้านส่วนใหญ่next โอเคบ้านตรงนี้เขาก็ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ทำด้วยไม้สักนะคะชีทวูดนะคะแล้วก็มันจะมีมันสืบต่อกันมาเป็นเซนจูรี่แล้วคือมาเป็น100 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะหายไปแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้มันเป็นภัยคุกคามที่คุกคามไปถึงแม้กระทั่งวิถีชีวิตของชาวนาแล้วก็ตรงนี้มันก็ถามว่ามันจะต้องการเนื่องจากว่าไม้ไผ่มันก็หาไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่ไม้ไผ่ไม้สักมันก็หายากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการด็อกิเมนต์ตรงนี้ของ structure การเขาเรียกอะไรการเก็บบันทึกหลักฐานของโครงสร้างตรงนี้เอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องการอย่างเร่งด่วนมากที่ควรจะต้องทำไว้เพราะว่าไม้มันก็ผุก่อนไปตามเวลาตลอดเวลานะคะโอเคแล้วก็ตรงนี้เหรอคะรูปนี้ตรงไหนอีกเลยอ๋อเขาจะพูดถึงไอ้ตรงที่พูดถึงว่ามันมีการทดแทนด้วยคอนกรีตนะคะซึ่งมันเป็นคอนกรีตแล้วก็อิฐเนี่ยเริ่มเข้ามาทดแทนรวมไปถึงอลูมิเนียมไอ้หลังคาอลูมิเนียมไอ้แผ่นไอ้รูฟชิตติ้งด้วยนะคะไอ้ตัวแผ่นหลังคาอลูมิเนียมด้วยตรงเนี้ยซึ่งมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าคนจะต้องการเก็บหลักฐานทางประวัติศาสตร์เอาไว้ให้อย่างเร็วที่สุดนะคะเพราะว่าแล้วก็รีบหาทางที่จะพัฒนาวิธีการในการเก็บหลักฐานตรงนี้นะคะทั้งในแง่ของในเชิงกายภาพแล้วก็ในเชิงสังคมศาสตร์ด้วยก็ควรจะต้องเก็บเอาไว้แบบบ้านตัวอย่างเอามาเพื่อที่จะ
เก็บหลักฐานตรงนี้ไว้นะคะเพื่อจะให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยตอนแรกก็คือต้อง document นะคะแล้วก็สร้างความตระหนักรู้raise awareness นะคะแล้วก็ให้คนชาวบ้านเนี่ยก็รู้ถึงคุณค่าของบ้านที่ตัวเองอยู่ด้วยแล้วก็พยายามที่จะอนุรักษ์ไอตัวสถาปัตยกรรมที่มันไม้เหล่านี้ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะพยายามอนุรักษ์มันไว้แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็จะสายเกินไปนะคะโอเคอันนี้ก็คือโดยคร่าวๆนะคะอาจจะไม่ขอโทษที่ไม่สามารถแปลทุกสไลด์ได้ไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเขาก็ขอบคุณนะคะที่ฟัง Okay, so thank you very much for your very precious presentation today. It gave us a very informative information, and we have learned so much about teak architecture or wooden architecture in Myanmar, and also the construction techniques that you use, and the conservation techniques that you use to conserve these buildings. So should we now go to the next section, which is Q&A. Ladies and gentlemen, if you have any question to Dr. Sachamin, please raise your hand. I don't know, raise a minute, can with that icon, raise hand, and then I will ask you, and then you can ask Dr. Sachamin directly. Please, if anybody would like to ask her about anything, any question that you want to ask her, please. ถ้ามีใครตอนนี้ก็น่าจะจบการเสวนาการบรรยายตรงนี้ไปแล้วเราก็มาเสวนากันนะคะถ้าท่านใดมีคำถามที่จะถามดร.สัชมินตอนนี้นะคะก็ขอให้ยกมือด้วยการกดไอคอนที่เป็น raise hand นะคะแล้วเดี๋ยวดร.สัชมินก็จะตอบนะคะขอเชิญได้เลยค่ะ Any questions? Your questions are very welcome. Yes. Nobody has questions because they are very clear about my presentation. Of course. Yes. This is my very first talk, very first online talk. Yeah. Yes, So I know if I have some misinformation. Because yeah, you have so much that, information to share, and I mean, and you can compress everything in how many hours? 1.5 hours. That is very impressive. Yeah. Thank you very much for your kind of translation. I hope it can help. I don't know whether it's good or not. I try my best. พี่มีคำถามจ้ะ ใครคะ พี่ยิมะSachamin. Dr. Sachamin, yeah. Thank you very much for your talk. It's very interesting. You give a lot of information, give us a lot of information about wooden architecture in Myanmar, which is very, very interesting. And I think many people in this seminar also interested in wooden architecture in Myanmar as well. But the problem is, how can we go to do research in Myanmar? Do you think is it difficult to go to Myanmar to do research this day, or should we wait for some time until I don't know, 1 year, or in your opinion, is it possible to go to do research such as measure wooden house in Mandalay or in Angwa or in Amarapura? Is it still possible this day? Yeah, this is this kind of collaboration between your university and my department of architecture. Between two organizations, this is one of my dream to do this kind of research on Mandalay or around the Mandalay regions. Yeah. According to the pandemic COVID-19,
I'm not sure for this kind of field research. So maybe we can make first of all we can share via online our information, because I'm not sure for the when we can overcome the pandemic. So my suggestions and my opinion is, before studying the field trip or field research in Mandalay region or around the Mandalay region, we could exchange that information each other via online, and we could exchange the how we say the data and the education knowledge via this kind of online talks and this kind of events. We could share each other. Yes. I see. Yeah. Thank you. Thank you very much. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah. You know what? I think in an alternative way. Alternatively, if you have any question, you can send your question to the chat, and then I will ask the question to Dr. Sachamin, and she will answer the question. So you don't have to raise your hand and say it out loud by yourself. Or yes, please do so. If you like to ask any questions, just send the question to the chat. ทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่ามีท่านใดต้องการถามสมมติว่าไม่ได้อยากถามด้วยตัวเองส่งคำถามเข้ามาในแชทก็ได้นะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ดร.สัชมินฟังแล้วก็จะได้ถามให้นะคะโอเคมีคำถามมาคำถามหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวขออ่านนิดนึงDr. Sachmin, there is a question from our PhD student. She asks about the oil or the I don't know black oil that you use to apply to treat the wood, to treat the tree. In case of monastery, is it the same oil that Thai use? I don't know what kind of oil that Thai use. เบสค่ะน้ำมันที่คนไทยใช้มันเป็นอะไรคะยางรักค่ะยางรักอ๋อlacquer is it lacquer and varnish lacquer or varnish right we in Thailand we use lacquer to preserve the surface of the wood. So is it the same as the oil that you use to preserve the surface of the wood in Myanmar? Yeah, the traditional treatment for the buildings, it's the black wine we call yin and ji. So this black wine sometimes we call wine drugs. This material is come out by the product of crude wine. So for many years, since the ancient time, Burmese people are using to prevent the insect and to prevent the rainwater inside the buildings. Yeah, and this kind of treatment method, yin and ji, it's very popular in the rural area in the village, but at the international, but at the perspective of the international standards, some experts from the India, some experts from Germany, they are not allowed, they are not likely to use this kind of black wines because of the smell.
this smell cause the visitors like disease. But for the Burmese people, we are very familiar with the smell of the black wines. And then another problem is the black wines when the sun directly touch to the wines, the black wines melted down on the ground. So the upper part of the walls or the upper part of the buildings are nothing to prevent the insects. And the third problem is when the visitor touch the black wine, it will be dirty. So we have these three problems not to be used the black wines for further preservation methods. So, however, most of the Myanmar people are very familiar to apply this kind of black wines to the outside of the buildings or inside of the buildings. Yeah. Do you apply to the whole building or just at the bottom at the bottom of the building? Because you said you don't have to apply it on the top, right? Yeah, you see the Pimenta Monastery at Amarapura city, the Pimenta Monastery, every wood carvings are applied by the black wine, so all the whole buildings are black. Okay. Yeah, and you said you talk about the smell. Is it toxic? Yeah, the smell is like toxic for some visitors, but for the Burmese, it's very familiar with the smell, so they have no problems for the smell. So this kind of black wines are not allowed to be used again at the preservation process. Because of that, we are not using the black wines at the Srinadojang Buddha Monastery. Yeah. Oh, okay, so right now you're using Yananji. I don't know how to pronounce it. Yananji, yeah. Yananji, Yeah. yes. Yeah. Instead of that, using black wine, right? Yeah. Yes. Oh, okay. And then another question from Tanishta. Could you please help explain again about the meaning of the motto, keep the spirit of the bridge? Yeah. Because she's very impressed with this idea. Yeah, thank you very much for this question. Yeah, keep the spirit of the bridge means we have to preserve the mentally the spirit. You know that the bridge has the history. The bridge has very interesting history, historical background, and presently the bridge are still using for the local people like a passageway, and then most of the people are very inclined to use the long bridge in the rainy season. In the rainy season, the bridge are standing inside the water, and then the boys are diving into the water, and then the bridge. So, and then there are so many religious activities concerning this kind of bridge, because of that image, we have to bring back this kind of spirits, this kind of many spirits, and this kind of not physically preservation, but mentally, or the spiritual preservation of the bridge. Yeah. So we have to bring back the lavering historical background of the bridge, or the lavering events and occasions or religious events of the bridge. We have to bring back when we preserve the bridge. Yeah. So we have to. Yeah. So we have to try to actively working. That the bridge is actively working with the spiritual image. Yeah.
Okay. May I ask my one question? Okay. Just continue this question. What do you consider as spirit or spiritual aspect or spiritual values of this bridge? What did you consider as spiritual values of this bridge? Spiritual values. Yeah. Spiritual values mean according to this bridge. Yeah. Sorry. In case of this bridge, the Ubeng bridge, Yeah. right? What is the spiritual value of Ubeng bridge? Yeah, you mean the spiritual value? Yes, not because not you talk about keep the spirit of the bridge, right? So okay, what is the spirit of the bridge? We have to go back to the history. We have to go back to the olden days. Since many years ago, on the bridge they have many life stories. On the bridge, they have many and the many important events are happening on the bridge. Not only on the bridge, but also around the bridge. There are many. There are so many the important and valuable religious and cultural buildings around the bridge. The bridge itself has the value, and also the Tantamang Lake. Tantamang Lake is a very natural lake, so this is also the natural value, and they will have the spiritual value, not only inside the bridge but also around the environment. Yeah. Okay, thank you for answering the questions. Thank you very much. Is there any other question that that Johannes would like to ask? Please feel free to ask. How do you think? Oh, Chihiro, okay. thank you very much. Chihiro, okay. Chihiro, thank you very much, Chihiro. Yeah. Hi, Chihiro. Thank you very much for your presentation. I would like to know, how do you think, what kind of research method is needed to compare the wooden district architecture within other Mekong Basin countries and Japan? This is one of my dream to do the research on between the difference between Japanese wooden architecture and Myanmar wooden architecture. Yeah, as according to my presentation, I presented about we have to find our own solutions for the preservation methods because of the buildings we have. The buildings are located at a very tropical monsoon climates. The buildings in the Japan are located at the very cold, under the very cold weather. So maybe they will have some different methods of preservation for the buildings which are located at different locations. So this is very interesting. Not only the preservation methods, but also the form and structure are interesting to compare between these two type of wooden buildings. Yeah, if I have a chance to study the wooden buildings in Japan, I wanna do this kind of research. Yeah. Okay. Thank you yeah. very much. Thank you. Thank you. Thank you. And is there any other question? Oh, Tanista, could you please? Yeah. Professor Nakagawa. Oh, สวัสดีค่ะ Hello, Professor. これはあれバガンの時に。How are you? Yes, I'm my professor. How are you? Okay. Nice to meet you again. Nice to meet you. Nice to meet you again. Nice to meet you, Bachelor Wall. Yes. Okay. Dahi, Yes.
it was very nice. You present at Waseda Literature. Professor Tabata arranged Yeah. last year. Yeah. Thank Professor. you for your presentation. Yeah, thank you, Professor. Yes, because of your support and because of the support of Cultural Heritage Waseda University, I could present this kind of presentation. Thank you very much. Yeah. Sure. Yeah. I'm waiting you come to Waseda. Okay, thank you very much. I will. I'm sure I will. Okay, thank you. Yeah, thank you, Chihiro. How are you, Chihiro? Yeah, I'm doing well. Okay. Yeah. Nice to see you again. Okay. nice to Thank meet you, you. Professor Nakagawa and Chihiro. Nice to meet you again. Nice to meet you again. So long and we haven't seen each other. Yeah. Okay. For 2 years. Yeah. Yeah, we are Okay, busy. There is a person. Ajahn Chotima raised her hand. Please, Dr. ไม่ Soshima. ใช่ถามตั้งนานแล้ว พี่ไม่ได้เอาแขนลงใช่ไหมคะโอเค is there any other question พี่หนิงคะเรามีเวลาถึงเท่าไหร่คะ น่าจะประมาณ5 โมงจริงๆเรากำหนด5 โมงอะค่ะที โอ นี้ เคงั้นก็ it's time เนาะค่ะโอเค ค่ะ so thank you very much Dr. Sashimin for answering those questions. I mean and your very interesting presentation and on the behalf of the Department of Architecture and Related Arts, we would like to thank you for your time and your impressive presentation giving us today. It truly was an honor and a big pleasure to have you with us. We hope we can have another chance to invite you to be our speaker again or our lecturer, our guest lecturer again in the near future. Thank you very much. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ รบกวนผู้เข้าฟังทำแบบสอบถามให้เราด้วยนะคะอาจารย์นวลรักอยู่ในแชทค่ะ อันนี้เดี๋ยวปิดงานเลยใช่ไหมคะพี่ปิดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวขอคำนึกขอทำแบบสอบถามให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวบอกให้ก็รบกวนผู้เข้าฟังนะคะเดี๋ยวรบกวนช่วยทำแบบสอบถามแบบประเมินความพึงพอใจนะคะซึ่งอาจารย์โชติมาส่งลิงก์เข้าไปในแชทแล้วนะคะยังไงรบกวนช่วยกันกรอกแบบประเมินส่งกลับมาด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ Okay, and ladies and gentlemen, many thanks to all of you for joining us today. And please join us again in our next meeting, which we arrange soon. And goodbye for today and till we meet again. ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมฟังในวันนี้แล้วก็ทางภาควิชาก็หวังว่าท่านจะสนใจแล้วก็เข้าฟังในทุกๆHAACTA Talk ที่เราจะจัดขึ้นนะคะซึ่งท่านก็สามารถจะติดตามข่าวสารแล้วก็ข้อมูลรวมถึงกำหนดการของHAACTA Talk ในครั้งต่อไปได้จากช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ภาควิชาเรามีนะคะทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็แล้วก็อย่าลืมทำแบบสอบถามนะคะรบกวนทำแบบสอบถามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอจบการเสวนาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ Thank you very much. Thank you very much.